FM 6, 7, Mudiad Harmonic Syml Rhan 1. Mae'r maes llafur yn gofyn fod ni'n lludeall y defnyddio Mudiad Harmonic Syml gan gynnwys ffurfio hafiliadau, adnabod y cyfnod, yr osgled a ffurfiau priodol o'r dastrysiad. Gallwch chi ddyfynnu'r fformulau os nad yw'r cwestiwn yn gofyn o wahanol. Gall gynnwys llinyn elastig neu spring a gellir gofyn am fireinio'r model gan gynnwys gwanychiad, ond byddwn ni'n wneud hwnna yn y trydydd fideo. Felly yn y fideo yma, byddwn ni yn cael cwestiynau sy'n helpu ni ddatrys yr hafaliadau am fudiad harmonic syml. Bydd yr cwestiwn yn dweud bod nhw yn fudiant harmonic syml. Ffeithiau allweddol. Mae gronyn yn cyflawni mudiant harmonic syml, llinol, os yw'n symud mewn llinell, syth fel bod ei gyflymiad mewn cyfrannedd a'i bellter o bwynt sefydlog O ar y llinell a mae wedi cyfeirio tuag at O. Os yw'r mudiant ar hyd yr chelyn X, bydd y wybodaeth yma o mudiant harmonic syml yn rhoi hafaliad differol 2,2X gyda DT sgwâr yn haflu minws omega sgwâr x. Felly mae'n mynd tuag at y tardd fel mae x yn cynyddu oddi wrth y tardd. Mae'r cyflymiad yn tynnu fe nôl tuag at y tardd. Ni'n gallu dweud d2x gyda dt sgwâr gyda x 2 dot ar ei bennau. Ail differiad x gyda t yw x a 2 dot. A mae omega yn gysonyn. Pan mae x yn 0, felly mae'r cyflymiad yn 0. Felly bydd y grym cydeffau sy'n weithredol ar y gronyn yn 0. Felly safle hyn yw cydbwysedd y gronyn. Ond mae dal yn symud, felly dyw e ddim yn cydbwysedd ym sbel. Geirfa sy'n angen i ni wybod cyflymder V, dx dt neu x dot. Cyflymiad yw'r x 2 dot neu dx dt t sgwâr neu dv dt. A yw'r osgled pwy mae'r bell mas mae'n mynd o'r canol. A t yw'r cyfnod yr amser mae'n cymryd i ddod nôl i'r pwynt dechreuol. Felly o'r canol mas nôl draw a nôl i'r canol neu o'r ochr felly mae'n cael ei fesur a nôl ymlaen, byddai'r cyfnod yr amser mae'n cymryd i ddod nôl i'r safle gwreiddiol. Amser mae x yn 0, mae'r cyflymiad yn 0, ond mae'r cyflymder yn maximum. Os yw x ar yr pen, sef ar yr osgled, mae x dot, mae'r cyflymder yn 0, mae'r biannedd yn 0, a mae'r cyflymiad yn maximum. Dyna hafaliad gwreiddiol, so x 2 dot yn hafli minus omega sgwâr x. Os ydym ni'n defnyddio dulliau FM 4, bydd yr hafaliad ategol yn rhoi gwreiddi'n gwraedd cymlyg, a felly y datrysiad cyffredinol bydd y x yn hafli p cos omega t plus q sain omega t, 2 cysonyn integri. Ond, os y ni angen rhai o'r fformulau rhwng y ddau bwynt yna, felly os ni cymryd x 2 dot a sgrifennu fe fel v dv dx, yn haflu minus omega sgwâr x, ni'n gallu gwahanu'r newidyn, y v a'r dv, integri hwnna, yn gadael ni dy minus omega sgwer integriad x dx yr ochr draw. Integri reina, ni'n cael v sgwar dros 2 yn haflu minus omega sgwar x sgwar dros 3 plus 1 cysonyn rhwngddyn nhw. Ni'n gwybod os yw v yn 0, y biannedd yn 0 pan mae x ar y pen, sef x yn haflu a, felly mae'r cysonyn yn omega sgwâr a sgwâr
dros 2. Felly gosod hwnna yn ôl mewn, lliosid y 2, a ni'n cael bod V sgwâr yn hafli omega sgwâr plus A sgwâr minus yr X sgwâr. Felly mae V yn gallu bod yn omega ail isradd A sgwâr minus X sgwâr. Neu llai un o'r ddoi hafaliad yna ar gyfer V chi'n gallu dyfynnu. Os ni angen integru eto, gosod V fel dx dt, gwahanu'r newidyn, felly mae A sgwâr minus X sgwâr yn mynd o dan y dx, yn hafli omega dt, gwahanu'r newidyn. Mae'r ochr chwith yn sin minus 1, X dros A, mae hwnna'n cael ei roi i chi. Felly yn hafli omega t plus gysonyn arall. Felly mae X dros A mynd i fod yn sin omega t plus cysonyn. Nawr, os ni'n lliosi dy A, mae gyda ni X yn hafli A sin omega t plus c. Ond, mae dipynu ar le chi'n amseru. Os chi'n amseru'r, os yw t yn 0 pan mae x yn 0, bydd y cysonyn yn 0, felly bydd x yn hafli sin omega t, a sin omega t, os ni'n amseru'r canol. Os ni'n amseru'r pen, bydd t yn hafli 0 pan mae x yn hafli a fawr yn fod, felly bydd y cysonyn yn 90 pi dros 2. Felly, mae hwnna'r un peth a bod ni'n gweud, so omega t plus pi dros 2 yn ymwneud â cos omega t. So x yn hafli a cos omega t os yn ni'n amserio o'r pen. Os yn ni'n amserio rhywle arall, mae rhaid ni fynd naill efi nôl i hon neu yr un gwreiddiol. Hefyd y cyfnod yw 2 pi dros omega. So'r cyfnod yw faint o amser mae'n yla i fynd o'r dechrau lle mae'n cael ei amseru nôl i'r un man. Felly 2 pi dros omega yw'r cyfnod. Cwestiwn. Mae'r pwyntiau O, A a B yn y drefn honno ar linau syth ac mae O, A yn 0.6 metr, O, B yn 0.8 metr. Mae'r gronyn P yn symud gyda mudiant harmonig syml canol O ar hyd y llinell. Biannedd P pan yn A yw 0.3 ail isradd 3 metr yr eiliad, a fiannedd yn B yw 0.2 ail isradd 5 metr yr eiliad. Rhan A, dangoswch mai osgled y mudiant yw 1.2 metr ac mae'r cyfnod yw 4 pi eiliad. Felly yr osgled oedd y pellter fwyaf mae'n cyrraedd mas. Felly dyma lun i ni, so O yn y canol, A 10.6 mas, B 10.8 mas. Ni'n gallu defnyddio'r rhai'r fformula sydd gyda ni, felly defnyddio V sgwâr yn hafli om y sgwâr, A sgwâr minus X sgwâr. Ni'n gwybod wrth pwynt A bod V yn 0.3 lliosi ail isradd 3. Sgwario hwnna yn hafli omega sgwâr, A sgwâr X yn 0.6 yna fyna. Hwnna wedi sgwario. Felly mae 0.27 ar y chwith yn hafli omega sgwâr, A sgwâr minus 0.36. Wrth pwynt B, ni'n gwybod bod y biannedd nawr yn 0.2 ail isradd 5. Sgwario hwnna yn hafli omega sgwâr a sgwâr minus 0.8 di sgwario. Sy'n rhoi i ni, lliosi'r yna yn 0.2 ar y chwith yn hafli omega sgwâr a sgwâr minus 0.64. Ail hafaliad. So dwy hafaliad gyda ni. Omega sgwâr dyna ni a sgwâr i ddod o hyd iddo. Rannu'r ein a gewn ni'r cygwared yr omega sgwâr. So mae gyda ni 0.27 rannu dy 0.2 yn rhoi 1.35. Omega sgwâr wedi canslo, felly mae a sgwâr minus 0.36
rhannu dy a sgwâr minus 0.64. Lliosi ar draws, lliosi gyda'r gwylod, mae gyda ni 1.35 a sgwâr minus, lliosi'r ddoi na'n rhoi 0.864 yn hawl i a sgwâr minus 0.36. Casglu'r a's dy gilydd. So mae yna 1 a sgwâr draw tynnu, so mae 0.35 a sgwâr yn hawl i plus 0.864 minus 0.36 yn rhoi 0.504. Rhannu dy 0.35 a cymeriad ail i siarad, a ni'n cael 1.2. So 1.2 yw'r osgled, yr lle le ni'n cyrraedd y pellter fwyaf oddi wrth x. Felly, o hafaliad 2, gosod a 1.2 mewn yna, a ni'n cael 0.2 yn hafel i omega sgwer minus 0.8, rhannu a ni'n cael omega sgwer yn cwarter, felly omega yn hanner. So'r cyfnod wedyn ni bydd 2 pi dros omega, so 2 pi dros hanner yn rhoi 4 pi i ni am y cyfnod. Rhan B. Darganfyddwch maint cyflymiad P pan mae'n A. Felly, cyflymiad yw x2 dot, felly pan mae x yn hawl i 0.6, mae gyda ni hynner yw gwerth omega, so mae minus cwarter 0.6 yn rhoi minus 0.15. So pan mae'n cyflymiad yn A, mae gyda ni'r minus 0.15. Maint felly bydd is just 0.15. Does dim gyfeiriad ar gyfer y maint. Felly, ystyried T, na'n eisiau gwybod yr amser mae'n cymryd i fynd yn union gyrchol o A i B. Felly, ystyried T yn 0 wrth 0 ac yn symud o A tuag at A a wedyn i B. Felly mae angen gwybod yr amser mae'n cyrraedd A wedyn yr amser mae'n cyrraedd B. Felly, ni'n amseru o'r canol, so x yn hafi a sain omega t, a yn 1.2 sain 0.5 t. Yr amser mae'n mynd i cymeriad i deithio, felly mae x ni'n gwybod yn 0.6, felly sain a mynd i fod yn 0.6 rhan i dy 1.2. Sain minus 1, hwnna yn rhoi pi dros 6 i ni. Felly 0.5 t yw pi dros 6, felly mae t 1, so'r amser i gyrraedd a yw pi dros 3. Ar gyfer b, so o i b, galw e'n ty 2, so 1.2 sain 0.5 te 2 nawr yw 0.8. Rhannu dy reina, ni'n cael 2 dreian, felly sain minus 1 2 dreian, a rhannu dy 0.5 sef lliosi dy 2, so mae ti 2. Paidwch gweithio fe mas eto, achos dywedd ddim yn rhoi ateb cywir i ni, jyst digolyn bydd yn cael ei amcan gyfri. Felly t2 yw 2 sain minus 1, 2 dreian. Felly yr amser rhwng y 2, bydd t2 tynnu t1. Felly gwerth 2 sain minus 1, 2 dreian, minus pi dros 3, nawr gweithio mas, t a 0.41 eiliad. Rhannwch o wybod pod P yn 0, pam y t yn 0. P yn y tardd, pam y t yn 0. Darganfyddwch pellter P o pan fydd t yn 2 pi dros 3.
a wedyn darganfyddwch bianedd pi pan bydd ti yn 2 pi dros 3. Felly, defnyddio beth o'n i'n defnyddio gynne a sain omega t, felly x yn hafl 1.2 sain 0.5 t. T yn 2 pi dros 3, so 2 llosi hanner yn pi dros 3, felly 1.2 sain pi dros 3 yn rhoi 0.6 ail isradd 3. Felly na'r pellter, na gwerth x, ar gyfer dy, ni am y buanedd, felly ni naillai gallu defnyddio y fformwla am fi, neu differu x, mynd mae x yn hali 1.2, cos hynner t, felly x dot, bydd hynner llios 1.2, so 0.6, cos hynner t, dod i t yn 2 pi dros 3, felly x dot, sef y cyflymder, yn 0.6 cos nawr pi dros 3. Cos pi dros 3 yn hynner, felly mae x dot yn haflu 0.3. Ni angen y buanedd yn 0.3 metr yr eiliad. Cyflymder yw hwnna, cofiwch, buanedd yw just y maint. Am yr un faint. Gallen ni fod wedi defnyddio'r fformwla ar gyfer fi, gallen. Cwestiwn arall. Mae gronin pi yn symud mewn llinell si sy'n mediant harmonic syml. Mae'n dechrau ddi symudau yn y pwynt A. Dwy eiliad yn ddiweddarach mae'n cyrraedd efiannedd maximum, 3 pi. Dangoswch mai 12 metr yw osgled y mediant. Felly, ni'n dechrau ddi symudedd yn golygu mae ar pen y mudiant, so o'r ochr ni'n mae t yn haflu 0. Buanedd maximum yn golygu bod dim cyflymiad sy'n golygu canolbwynt y mudiant. Felly dau eiliad o pen o'r pen tuag at y canolbwynt yw felly mae'r cyfnod yn 4 o'r enna, o'r pen i'r canol, i'r pen ochr arall, a nôl i lle dechreuon ni. So 4 o'r enna yn rhoi 8 eiliad i ni. Felly 2 pi dros omega yw'r cyfnod sy'n 8. Felly mae omega ail drefnu hwnna yn rhoi pi dros 4 i ni. Felly mae omega dyn ni, geson ni'r cyfnod, ni angen yr osgled. Ni'n defnyddio v sgwâr yn haflu omega sgwâr a sgwâr minus x sgwâr. Wrth y canolbwynt, mae x yn 0 a mae'r v yn 3 pi, y buanedd maximum. Felly, yn y canolbwynt, y 3 pi wedi sgwario yn haflu omega, sy'n pi dros 4 wedi sgwario, a sgwâr minus 0. Felly, sgwario'r unna, ail drefnu, a ni'n cael a sgwâr yn 144, felly mae a yn 12 metr. Cyfrifwch pellter y gronyn o a, 2 draean eiliad ar ôl cychwyn y mudiant, a buanedd yn yr un lle. Felly ni'n dechrau'r pen, felly x yn haflu a cos omega t yw'r fformwla ni angen. A yn 12 omega yn pi dros 4. Felly x yn haflu 12 cos omega pi dros 4 t. Felly t yn 2 draean. Gosod hwnna mewn yn lle t a ni'n cael cos pi dros 6. Felly cos pi dros 6 yw ail isradd 3 dros 2, so mae gyda ni x yn haflu 6 ail isradd 3 metr. X yw hwnna, ond ni angen pellter y gronyn o a, felly mae x yn dod o'r canolbwynt, felly 6 ail isradd 3, 10 oedd yr osgled, felly yr pellter o a
12 minus 6 ail isa 3 sy'n rhoi tua 1.608 i ni. Ni angen biannedd y gronyn yn yr un man. X yn haflu 12 cos 4 dros 4 t. Defnyddio differi hwnna, neu gallwn ni fynd iwsio'r fformla ar gyfer fi. Felly differi hwnna ni'n cael 12 cos yn mynd yn minus sain lliosi minus lliosi pi dros 4, felly mae gyda ni minus 3 pi sain pi dros 4 t ar gyfer y gyflymder yn y man yna. Felly gosod t yn 2 draean, ni'n cael minus 3 pi sain pi dros 6 sy'n hynner, sy'n rhoi minus 1.5 pi i ni. Felly yr biannedd bydd maint hwnna, felly 1 dros 1.5 pi metr yr eiliad. Rannwch, mae'r pwyntiau X ac Y gytbell o O, sef canol y mudiad, ac maint pellter 10 metr o ddiwrth ei gilydd. Felly O yn y canol, X un ochr, Y ochr arall. Cyfrifwch yr amser mae'n cymryd i P deithio yn uniongyrchol o X i Y. Cofiwch bod ni'n dechrau o'r pen. Ni mo'n cyrraedd X, ni mo'n cyrraedd Y. A'r fformula sy'n gyda ni am X yw 12 gan bod ni'n mesur yr ochr cos pi dros 4 t. Felly cyrraedd X pan mae X pellter 10 wrth ei gilydd, felly maen nhw'n 5 bob ochr i'r pwynt i'r tardd. Felly mae X yn haflu 5, felly yr amser i gyrraedd X yn mynd i fod cymeryd rhannu dy'r 12, cymeryd cos minus 1, so mae pi dros 4 t yn haflu cos minus 1, 5 dros 12, cymeryd yr pi dros 4 draw, mynd yn 4 dros pi, a ni'n cael y gwerth yna am t. Paidwch â gweithio fe mas fel dygolyn eto. Caradd y, pa mae x nawr yn minus 5, ni'n mynd o x i y, x yn minus 5, felly gosod minus 5 mewn, minus 5 dros 12, term ni fod yn cos minus 1, a wedyn rhannu dy'r pi dros 4 yn mynd yn lluosi dy 4 dros pi. Felly mae'r ddau amser yna gyda ni. Amser i deithio o x i y, felly pellter y, minus pellter, yr amser i y minus yr amser i x, a gweithio mewn mas fel digolen yn ni'n cael 1.094. Cwestiwn arall. Mae gronyn mas 3 yn symud ar hyd yr uchelin X fel fod ei fudiant yn bodloni. Nad dwi ddim yn gweud bod hwn yn mudiant harmonig syml, ond o achos bod didau X dt sgwâr yn haflu cysonyn lluosi X, ni'n gwybod bod e'n fudiant harmonig syml. Ni hefyd, mae'n rhoi ni bod t yn 0, X yn 2, so ni'n mesur o'r canol rhywle, a dx dt yn minus 3. Felly, gweithio osgled y mudiant ar gyfer yna, so d2x dt sgwâr yn haflu minus 4x, yn gosod bod omega sgwâr yn 4, felly go omega yn 2, yn goffa fod mudiant harmonig syml o'r diffiniad. Defnyddio'r fformwl ar gyfer v sgwâr, gan bod ni'n gwybod beth yw V pa mae X yn haflu 2 a T yn haflu 0. Felly 4 minus 3 di sgwario yn haflu 4 a sgwar a ni yn y pwynt X yn haflu 2. Felly rhannu dy 4 a wedyn mynd ar 4 draw, so mae a sgwar yn 25 dros 4 a yn 5 dros 2. So dyna osgled y mudiant. 2 hanner. Biannedd maximum pan mae x yn 0,
Felly defnyddio yr un fformula. Mae omega gyda ni yn omega sgwâr yn 4. A yw'r, so mae x yn mynd i fod yn 0, mae a sgwâr yn 25 dros 4. Felly biannedd maximum, v sgwâr maximum yw 25, felly v yw 5 metr yr eiliad yw'r biannedd maximum. Ar gyfer C, ni angen maint maximum y grym sy'n weithredol ar y gronyn. Wel, ni'n cael y grym o ail ddedd Newton. Cyflymiad yw minus 4x, x dou dot, neu d dau x dt sgwâr, yw minus 4x. Ond maint y cyflymiad, felly, yw 4 lliosi maint x. Ni angen maint y grym. Maint maximum y cyflymiad yw 4 lliosi maint maximum x, a maint maximum x oedd 2.5. Felly 10 yw maint maximum y cyflymiad. Defnyddio ail ddeddf Newton. So, y grym yw y mas lliosi'r cyflymiad, felly 3 lliosi 10, felly 30 Newton yw maint maximum y grym. So, oedd hwnna'n dod o ail ddeddf Newton a gweithio mas cyflymiad maximum. Rhan ych. Ni angen lleoliad a chyflymder y gronyn pan bydd t yn 5 pi dros 6. Nawr, ni'n mesur, ni'n dechrau amseru yn y canol rywle, yn y canol, yng ngystod y mudian rywle. Felly, mae eisiau ni feddwl beth sy'n digwydd yn y mynyn. Felly, ar gyfer defnyddio t yn hafli 5 pi dros 6, ystyried y datrysiad cyffredinol, felly differi hwnna, a ni'n cael, mae cos yn mynd y minus sain, so a lliosid y 2, so minus 2 per sain 2t, a plus 2 q cos 2t. Felly amser mae t yn 0, mae x yn 2, felly ni'n gallu gweithio mas, mae cos 0 yn 1, mae sain 0 yn 0, felly mae p yn 2. Mae x dot yn minus 3, so differiad x yn minus 3 pan mae t yn 0. Felly gosod hwnna mewn yr fformula yr un gwreiddiol, a ni'n cael bod cos 0 yn 1 yma, felly mae q yn mynd i fod yn minus 1.5. So, ni wedi gweithio mas P a Q, felly X yn hafu 2 cos 2T minus 1.5 sin 2T. A wedyn mae X dot yn minus 4 sin 2T minus 3 cos 2T. Felly mae'r gwybodaeth yna gyda ni, mae hwn o achos bod ni ddim yn dechrau o naillau canol neu'r pen, ni'n dechrau rhywle rhwngddi nhw. Felly, amser mae t yn 5 pi dros 6, ni'n gallu defnyddio'r fformula yma. So, ni'n cael 2 cos 5 pi dros 3 minus 1.5 sin pi dros 3 sy'n dod yn tua 2.299. A bydd x dot wedyn ni, so yna lleoliad o'r tardd, a x dot, sef cyflymder, yn defnyddio'r ail fformula. So, minus 4 sin 5 pi dros 3, minus 3 cos 5 pi dros 3, yn dod yn tua 1.964 metr yr eiliad. Nawr, darganfyddwch biannedd cyfartalog y gronyn yn ystod y 5 pi dros 6 eiliad cyntaf ei fudian. Na'r biannedd cyfartalog yw'r pellter mae wedi teithio dros yr amser mae wedi teithio. Na'r ni'n gwybod beth yw'r gwybodaeth sydd gyda ni.
Mae'r cyfnod yn pai. Ni'n dechrau o rywle yng nghanol y Midiant. Ni'n dechrau amseru a ni'n mynd tuag at y tarth. Mae'r Midiant yn mynd tuag at y tarth. Felly, yn ar ôl 5 pai dros 6 eiliad, mae gennym ni llai na un cyfnod. So, nid gyn ni wedi dod nôl i le ddechreuo ni. Pam y tŷ yn 5 pai dros 6, roedd x dot yn positif. Felly ni'n mynd yn y cyfeiriad x positif, gan bod bianedd yn positif. Felly ar yr amser, tŷ yn haflu pai 5 pai dros 6, mae x ydi cyrraedd, 2.299, ond y pellter sydd wedi cael ei deithio yw o y tŷ yn 0, i minus 2.5 a nôl nes bod x yn plus 2.299 felly y pellter yn mynd o x yn haflu 2 i minus 2.5 plus 2.5 plus 2.299 felly pellter sy'n cael ei deithio i gyd yw 9.299 a'r amser sy'n cael ei ddefnyddio yw 5 pai dros 6, felly y bianedd cyfartalog yw 3.55 metr yr eiliad. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer rhan gynta o mudiad harmonic syml.